Uray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas at dalat ta ti masakbayan radyo amang Ted Consuelo ken aramid ti pag-asa. Ti istorya tayo, istorya mo met kabsat. Papa, nakapanaw aminan anak kitabon ka ni mama. Agawid tayo muten. Nabara una yan ti darang ti init dito'y Campo Santo. Kasladyak kabailan na panawan ni mamam ngagmay-may sa dito'y Campo Santo iha. Kaasiman. Papa, adan ni mama iti sidong tinamarswa. Kat mama ti akasaan apakaragsakan ni mama ti kasta adyaryo ita. Sandra, iha. Ala, umay kayon. Itay pengagururan ni Manong iti kotse. Patati ipupusay ni mamayo. Iso akasladyak maaklon. Papa, amin tayo kat nakla at itinapasamak. Di tayo namnamaan apanawan na tayo adagos ni mama. Bala. Agawid tamot nga rudan iha. Gampang asim. Takanayon kumasarungkaran ta dito Campo Santo ni mamayo. Wad papa, ikarikday ta. Kasano kaya din ko, masapol nga agluwasa kung nagsubli jay Davao inton bigat. Agur oray yung ti trabaho ki jay. Maawatak Manong. Sikapay lang ti makaamukan ni Papa, ta sikamot ta da dito eh. Sa nabale, ta adamot ni Nana Sela akadwayo dito eh. Okay lang Manong, siya akong ti makaamukan ni Papa, di ka madanagan. Bili na makanayo ni Nana Sela ah, may papan kadagiti aga sa tumtumaron ni Papa, tunggal mapan kag trabaho. Amo ni Nana Sela day ta Manong. Insuro amin day di mamadagiti agas at tumtumaran ni Papa. Nasayat nga rin no kasta. Sana rumbang ang maliwayan ni Papa tagtumara. Amo tayo mutaan ni Papa tinabayagan nga da sakit na. Una yan, tayo mon unapay apimusay ni Mama. Day tangarod ti makapaladingit Manong. Ni Mama ti mang tartaripato ka ni Papa. Kasta unay adanag na, tunggal ag sakit ni Papa. Naapaya kasto'y matan tinapasamak. Iso akasta unay aladingit ni Papa. Nalabit at talaga akas di tinayta ni agasat day di Mama. Alangar adin ko. Ta inakmutin kasarita ni Papa. Agpakada akon kan kuana, tamas hapang agluwasak nga agsubli jay Davao inton bigat. Okay kayo kadilaan? Warneho, okay aklaan. Di kagdanag. Laglagi pa niyo kuma. Makapadakas kada kayo tinalabos sa panagladladingit niyo. Amoy mo dayta. Iso nga anadan niyo kumatibagi niyo. Sana maragsakan ni Mama na dadakas ang mapasamak kada kayo. Di nagpagdanagan, iyo. Kapalak tibagik. Kan may sa... At damot ni ading mo akad kadwak dito'y balay. At dapay ni Kakasela. Aywan, kaano nga di pa nagsublim ijay Davao? Masapol nga rin nagsubli ako ninton bigat ijay Davao, Papa. Kasapulan da ko niti trabaho ko di opisina. Pasensya kayo no jak makapagbayag dito'y lugar tayo. Amoy mo't nga da trabaho nga gururay kanyak. Maawat akram. Gamsapay la ko matagbakasyon ka kanayon no at dagundaway mo. Da kayo laangan ka ni Sandra nga adim tinabat-bate kanya. Ikarik Papa. Apaman nga dagundaway, sumarong kara kada kayo dito lugar tayo. Namnamaak dayta, iho. Ikarik dayta, Papa.
makapalit day mat Sandra, anak. Nang runa kat pimanawon ni manong mo. Saan abali, Papa? Taing ka rin na mo takanayon as sumarungkar. No, saan napawilan jay asawa na? Saan, Papa? Ingka rin na mo day takada kayo. Saan aya? Sa bagay matkiti, iha. Ay na, nakakaasi ka man namang taripato kanya, Sandra. Saan abali? Tadamot ni Nana Sela akad kadwak, Papa. Sa bagay, nabayagan ni kakasela kada tayo. Iso nga amunan ti aramidon na. Naimbaglaangan, Papa. Tamanipod si Mangbay kada tayo. Saan na pimampanaw apulos. Kaslamotan kamon ti pamilya tayo. Wen nga ron, kan saan mata na nakiasawa, isungawan ti makuna bukod na pamilya, malaksid ka ta tayo. Wen nga ron, Papa. Imbilang kumatan amay kadwa nga inak, iso asa anak unay ama ikawa iti kaawanan day di mama. Nabati iti poder ni Papa, idipim mo sa iti inak manang Emmy. Siyak ngamin ti buridet, iso amanipod na idestino ti kabsat ko iti adayo a lugar, siya kon tinang tartaripato kadakwada iti day di mama. Babaan iti tulong ni Nana Sela, nga imbilang kumatan amay kadwa nga inak. Manipod pim mo sa day di mama, nagbalin matan ama nagsakit ni Papa. Gapo iti kasasaad ni Papa, impamay saklaangan ti atensyon ko kankwana, ken iti trabaho. Iso asaan akon anak ki asawa pay. Banag asaan akanunungan ni Papa. Kanayon na nga ibaga, amasapol ama da anak matan iti bukod ko a pamilya, tapno dan tumatmang taripato kanyak, no bilang dumtang to ti aldaw. Adakon, Papa. Apay nakariin kayo pailaan. Rabiin Inururay ka ngamin, iha. Pasensya kayon, Papa. Nag-overtime akamin. Adutiin lepas ko trabaho in opisina. Nangan kayo ka din? Ni Nana Sela ngay? Nangan kamin ka ni kakasela. Pinaturog ko matan, masapapay nga agring no bigat. Sana rumbang nga mapuy-puyatan. Uray da kayo mat, Papa. No kastoy amaladawak, maturog kayon. Saan da kon nga ururayan? Diyak mutla makaturog aging kadi kasumangpad, Sandra. Mala, ingkamanganan anak ko. Nalpasan, Papa. Nag-dinner kami sakbayan nagawidak. Kadwak dagiti office mates ko. Ay, kastalata ka din ti aramid mo, iha. Balay kan opisina latan ti amom aturungan. Agaliwak say kamot sagpaminsan, Papa, kanayon tayo mo't nagpasyar saan aya? Okay kanya kung dayta. Awan ka di pa'y nobyo, iha. Aging kagaminita kat awan pa'y tinyam amom kanyak. Mabakitan ka na balasang. Apay aya masikuran kayo, Papa. Ada kayo mat. Agsapulak pa'y kadi iti sa bali akad kadwak. Kat sa bali lang dahi tada katakunay dahi mo iti biyaga. Ulitak nga ibaga. Lakaya kon. Katamo ka sumagmamanulang nga natawan, ti ibayag ko ito'y abiyag. Ti kayat ko kuma.
Sakbay nga'y pulang ko ti bulod ko abiyag kat makita nga damat ten bukod mo a pamilya. Saan aday ta ti priority, Papa? Basta da kayo, kontento akon iti biyag ko. Seryoso ti pagsarsaritaan nyo nga aga maidirabi, Sandra. Ni, kunak no nakaturog kayon idi sumangpetak, Nana. Ay, saad. Uray adaak iti silid ko, bambantayak lata ni Papam. Idi sumiri pakiti salas, adakamot gaya maun. Ay na, kasi ti sigod Nana, damdamagan ni Papa no adakanon kayan ayat ko. Amangan ka no mabakita na kabalasang. Pudno mo ti ko na ni Papam nga men, Sandra. Amom, tunggal awan ka. Dayta ka na yun ti magbaga na kanyak ni Papam. Kaano kano amakiasawa ka. Kaasi ka kano, numapanawan na ka nga agmay-maysa. Apay nga min aya dayta ti pampanunutan na. Amo yung mata na patagunay kanyak ni Papa. Isojak kayat nga da kaagaw na iti atensyon ko. Dayawon ka nga rod iti kasta kababalin mo balasang ko. Talaga apat-pat gemunay dagiti dadakkel mo. Wan Nana, awanan day di Mama. Diyak amuno niya ti mapasamak kanyak. No adda mapasamak ka ni Papa. Iso nga aramidak ti amin, aging gaas si bibiyag pay ni Papa. Kakasela, mangisagana ka man iti na ima sa pangaldawan. Apay, sir. Ada ka di sumangpot asa nga iliyaw. Adda, inawagak ti abukado. Adda ti paaramit ko kenkwana. Nay, kasla importante unay dayta Talaga nga importante, kakang. Iparamid ko nga minan ti maudi at testamento. Masapol ang mabingayan dagiti sanikwak kada Sandra kan ni Manong na aram. Nay, ay nasaya at nukasta. Patas ti bingay dangag kabsat. Malaksid lang iti daytoy abalay. Anya ti kayat yung asawan, sir? Kaka, anya ti makunam no, ipatawid ko daytoy abalay kani Sandra. Ha? Ay, saan nga tanga agriri ni Manong na iti day tanga aramidan yaw? Amangan no ibaga na nga adda paburan yaw. Masapul ang maawatan na dayta, kaka. Ni Sandra tinakakaasi anang tartaripato kada kami iti day di mamada. Isumit lang timang patpatarimaan iti day to abalay no adda tinas ka na maisimpa. Kat bukod na kwarta ti gasgastusin na. Isu ti makakaammo kadag iti pagkasapulan tayo dito balay. Isu arumbang lang nga isu ti mangtawid iti daytoy abalay. Ay, sa bagay mo't kit di sir. Nakakaasi ni Sandra, kaka. Awan ti pamilya na. Saan nakas ka ni Manong na aram nga at tanto madadaan namang taripato kenkwana intun sumalugan ti pigsana. Sapay ko ba nga road tamaawatan ni Manong na dayta? Tapno awan to ti rumso ariri iti nagbaetanda nga agkabsat.
bagta nakapasyar ka ram, iho. Amo ka kanayon ang makumikum ka iti trabaho. Wan nga rad, Papa. Pasensya kayo no, saan ka makawawid ka na yun. Awan anyaman na, iho. Sana bale, taadamot di adim ang mga asikaso kanyak. At dapay ni kakasel. Ay wen, kalaat man daytoy nga isasangkot mo. Umay ko amin ipadamag, ang makapana ko na di Canada, Papa. Umadanin ti flight ko. Kasta ka di, iho. Sa bagay na bayag nga inuray mo day tagundaway. Iso na lang ta. Sigurado may ikaw akto na nakarkaro. Tamo ka saan nakaskarina ang makaawit kanto dito'y Pilipinas. Sana bali, Papa. Kanayon akto nga umawag kada kayo. Pasensya kayo na, no ni Sandra manon nga adin ko, timabati kada kayo, Papa. Ay, masyanak nga ruda ni Di Adim. Tasyaklatan tinakaiturungan ti imatang na. Nalipatan nanti may papan iti bukod na pagragsakan. Choice na dayta, Papa. Ngam kasi di ko na yo. Oray siyak. Masyanak mo't ka ni Sandra. Kasanong tungatan Di Adim inton na awanak ton. Papa, saan niya panunutan dayta? Atid dugpay ti biyagyo. Sapay la kong mga rutakas na nga agpaisoram. Aganad ka iti papanami, ho ha? Namnamaek nga't ada sumaya at ti masakbayan ti pamilyam, iti ipapanmon, iti balasiw taaw. Natuloy ti ipapan ni Manong Ram iti balasiw taaw manang Emmy. Iso akas iti sigod, syaklatan tinabati amang tartaripato iti amak. Nakita no kasano ang naapektaran ni Papa ti adayo ni Manong kada kami. Kas iti napasamak idibimusay day di Mama. Inaramid ko nga rod ti amin akabaalak anangandingay kan ni Papa. Tunggal awan trabaho, siguraduak ang maipasyar ko akanayon. Tila ang makapaladingit manang, saan anatungpal ni Manong Ram ti Karina iti amami, akanayon nga umawag, apaman ang makagteng iti balasiw taaw, tanalabit ang makumikom unay iti trabaho na. Kanayon adamagan kanyak ti amak, no apay asaan nga umawawag ti kabsat ko. Katapno saan nga agladingit ti amami, kanayon nga iras-rasunak ni Manong ko. Madlaw ko asaan akong binsido ti amak iti sungbat ko, tunggal pagdamagan nak. Iso siguro nga ad-adan ang nagladingit, agapwanan met tinakarkaron a depression na. Nana Sela, ayan ni Papa. Anya tinapasamak. Apay nga intarayo dito ospital. Kalaat anatalibo daw ni Papa mita ipakpakanak. Iso nga intaray mi dito ospital. Sa dino ti ayan na Nana, indiritso da iti ICU. Delikado ka na o ti kasasaad na. Diyos ko, saan mo kumabaybayan ni Papa? Isalakan mo kumaiti paggat ti amak. Urayan ta, no anya ti ibaga ti Doktor Sandra. Di ka agdanag, tamadaman amatamtaming ni Papaam. Nana Sela, kasanuno, hindi ka agpanunot iti kasta Sandra. Ada ka asi ti Diyos,
amo ka din na baybayan ni Papam. Diyak maaklon, no dada ka sa mapasama ka ni Papa, nana. Tinasayaat, ipakaamom ka ni Manong mo ti kaadda ni Papayo di ti ospital. Masapol amaamuan na ti mapaspasama ka ni Papam. Anya day dyan nanasal. Anya ti mapaspasamak. Ay, Diyos ko. Dagiti mo't doktor ka nurse iti ICU, dagiti agkakaribuso. Anya? Nana, umay ka, mapantay tayo ni Papa. Amang ano anyan ti mapaspasamak kan kwa na. Awanan. Pinanawan na tayo ni Papa. Ay, Diyos ko. Iyak maklon na ito'y nana. Pati karam ti pakinakam mo balasang ko. Naginanan ni Papam. Iyak ninamnama di kastoy mapasamag nana. Nagragsak ni Papa pinanaho kita'y bigat. Kunak no na iliw-liwag ng tiiliw na kanimanong. Gayam, kastoy ti mapasamag. Awaga mo ni Manong mo. Siya kung ti makaamo ka nagiti masapul nga asikasuan diti ospital. Sana na. May anda ka mga sikaso iti maudi agundaway ka ni Papa. Ngam di ka agtanag. Awaga ka dagos ni Manong. Amo ka maklaat mo din tinapasamag ka ni Papa. Sandra. Ngam nasagsakit kanyak, nana. Tasyak ti kanayan nga day ti sibay ni Papa. Diyak pa'y napna ka nang ipaikan ko na kadagiti kayat ko nga itad. Kanipay. Ngam diyakan maramid. Tapinanawan na tayo matan. Nagsakit, nana. Diyak mo nga dagaya maimbati ni Papa last will na, Sandra. Uray siyak, Manong. Awan mo tinadakdakamat na may papan iti dayta. Isang orad anak latak, mat. Ididimtang dito yung attorney. Si kagayam tinang ipatawidan ni Papa, iti family house tayo. Awan amok iti dayta, Manong. Impagarop ko akas kadag iti daduma asa ni Kuana, nabingay iti husto. Sa bagay, amok lata na kasta ti mapasamak, Sandra. Agsipod ta sika ti paborito ni Papa nga anak. Sana po no dayta, Manong. Patas ti panang ipatagkadata ni Papa. Kastamot ti amok. Ngam sabali ti parangarang ti impatawid kadata ni Papa. Kaslawan karba nga ako ni ti daytoy abalay. Manong. Family house tayo daytoy sana ya. Iso aduata ko mga agtagik ko iti daytoy. Uray kas dayta dayti last will ni Papa. Awan ti mabaliwan, Manong. Balay tayo latta daytoy. Ngam pinutadan ni Papa ti karbangak iti daytoy abalay.
Kasta tinakalanad iti maudi a testamento na. Saan ko maday iti pangrugyam agumura kanyak manong? Ulitek, awan amok iti daytoy. Di mo ko mapanunutan agaputa siyak ti adda iti puder ni Papa, kat siyak tinangkid daw iti dayta. Adaditan, awanan ti maramidak. Nalpasan ti maudi abilin day di Papa. Nagsublin ni manong mo ijay Canada, Sandra. Wanana, katamo ka na sakit tinakam na. Gapo iti parang ipatawid ni Papa kanyak iti dayti abalay. Desisyon ni Papam dayta, katawa ti karbengan ti asino man amang supyat. Saan nga ta nga unfair ka ni manong ti desisyon day di Papa, Nana Sela? No, para kanyak balasang ko. Rumbang laeng tinagbalin a desisyon ni Papam. Sika tinakakada ng tartaripato kadakwada ka ni Mamam. Kan maysa, saan mo mo't adinawat na itakan ni Papam? Si pupuso mo't nga impay na kan kadayta. Ngamgimuran kanyak ni Manong, Nana. Amo ka maawatan ng tumot laeng ti amin. Naklaat laeng siguro, gaputa di na ninamnama ti kasjay a desisyon day di amayo. Gamdi kagdanag, Sandra, nasingpeet ni Manong mo, katamok a maurnos tumot laeng ti amin. Sapay ko matakas tang agpayso ti mapasamak, Nana. Diyak kayat aga po iti impatawid kanyak ni Papa, kat guraan nak ti kabsat ko. Patpat gakunay ni Manong, kat isulaangan tinabatbati kanyak. Ikararag ko iti Diyos, tasapay ko matamaawatan mo't laang ni Manong ti amin, kat mapunas ti gura na kanyak. Kat dumtang to ti aldaw nga agkapya, kan agkinaawatan kamin tumat laang nga agkabsat. Uray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas addalat ta ti Masakbayan Radyo amang Ted Consuelo ken aramid ti pag-asa. Ti istorya tayo, istorya mo met kabsat. Papa, nakapanaw amin ang anak kitabon ka ni Mama. Agawid tayo muten. Nabara una yan ti darang ti init dito Campo Santo. Kasladyak kabailan na panawan ni Mamam ngagmay-may sa dito Campo Santo iha. Kaasiman. Papa, adan ni Mama iti sidong tinamarswa. Kat Mama ti akasan apakaragsakan ni Mama ti kasta adyaryo ita. Sandra, iha. Ala umay kayon, itay pengagururan ni Manong iti kotse. Patati ipupusay ni Mamayo. Iso akasladyak maaklon. Papa, amin tayo kat nakla at itinapasamak. Di tayo namnamaan apanawan na tayo adagos ni Mama. Bala. Agawid tamot nga rudan iha. Gampang asim. Takanayon kumasarong karanta dito Campo Santo ni Mamayo. Wad, Papa. Ikarikday ta.
Kasano nga din ko, masapol nga gluwasa kung nagsubli jay Davao inton bigat. Agur oray yung titrabaho ki jay. Maawatak manong. Sikapay lang ti makaamukin ni Papa, ta si kamot da dito eh. Sa nabale, ta adamot ni Nana Sela kadwayo dito eh. Okay lang manong, siya akong timakaamo ka ni Papa, di ka madanagan. Bili na makanayon ni Nana Sela ah, may papan kadagiti aga sa tumtumaron ni Papa, tunggal mapanjag trabaho. Amo ni Nana Sela day tamanong, insuro amin day di mamadagiti agas at tumtumaran ni Papa. Nasayat nga rin no kasta. Sana rumbang ang maliwayan ni Papa tagtumara. Amo tayo mo't ani Papa tinabayagan nga da sakit na. Una yan, tayo mon unapay apimusay ni Mama. Day tangarod ti makapaladingit manong. Ni Mama timang tartaripato ka ni Papa. Kasta unay adanag na, tunggal ag sakit ni Papa. Naapay akasto'y mo't tinapasamak. Iso akasta unay aladingit ni Papa. Nalabit at talaga akas di tinayta ni agasat day di Mama. Alangar adin ko. Ta inakmutin kasarita ni Papa. Agpakada akon kan kuana. Tamasapang agluwasak nga agsubli jay Davao inton bigat. Okay kayo kadilaan? Warneho, okay aklaan. Di kagdanag. Laglagi pa niyo kuma. Makapadakas kada kayo tinalabos sa panagladladingit niyo. Amoy mo't dayta. Iso nga anadan niyo kumatibagi niyo. Sana maragsakan ni Mama no dadakas ang mapasamak kada kayo. Di nagpagdanagan, iyo. Kapalak tibagik. Kan may sa... At damot ni ading mo akad kadwak dito'y balay. At dapay ni Kakasela. Aywan, kaano nga di pa nagsublim ni Jay Davao? Masapol nga rin nagsubli ako ninton bigat ni Jay Davao, Papa. Kasapulan da ko ni titrabaho ko di opisina. Pasensya kayo no jak makapagbayag dito'y lugar tayo. Amoy mo't nga da trabaho nga gururay kanyak. Maawat akram. Gamsapay la ko matagbakasyon ka kanayon no at dagundaway mo. Da kayo laangan ka ni Sandra nga adim tinabat-bati kanya. Ikarik Papa. Apaman nga dagundaway, sumarong kara kada kayo dito lugar tayo. Namnamaak dayta, iho. Ikarik dayta, Papa. Makapalit day mat Sandra, anak. Nang runa kat pimanawon ni Manong mo. Saan abali, Papa? Taing ka rin na mo takanayon as sumarungkar. No, saan napawilan jay asawa na? Saan, Papa? Ingka rin na mo day takada kayo. Saan aya? Sa bagay mat kiti, iha. Ay na, nakakaasi ka man namang taripato kanya, Cassandra. Saan abali? Tadamot ni Nana Sela kadwak, Papa. Sa bagay, nabayagan ni Kakasela kada tayo. Iso nga amunan ti aramidan na. Naimbaglangan, Papa. Tamanipod simangbay kada tayo. Saan na pimampanaw apulos. Kaslamotan kamon ti pamilya tayo. Wen nga ron, kan saan mata na nakiasawa, isungawan ti makuna bukod na pamilya, malaksid ka ta tayo. Wen nga ron, Papa, imbilang ko matan amay kadwa nga inak, iso asa anak unay ama ikawa iti kaawanan day di Mama.
nabati iti poder ni Papa, idipim mo sa iti inak manang Emmy. Siyak ngamin ti buridet, iso amanipod na idestino ti kabsat ko iti adayo a lugar, siya kon tinang tartaripato kadakwada iti daydi mama. Babaan iti tulong ni Nana Sela, nga imbilang kumatan amay kadwa nga inak. Manipod pimo sa daydi mama, nagbalin matan ama nagsakit ni Papa. Gapo iti kasasaad ni Papa, impamay saklaangan ti atensyon ko kenkwana, ken iti trabahok. Iso asaan akon anak ki asawa pay. Banag asaan akanunungan ni Papa. Kanayon na nga ibaga amasapol ama da anak matan iti bukod ko a pamilya, tapno dan tumatmang taripato kanyak, no bilang dumtang to ti aldaw. Adakon, Papa. Apay nakariin kayo pa'y laang. Rabiin Inururay ka nga min, iha. Pasensya kayon, Papa. Nag-overtime akamin. Ado ti inlepas ko trabaho iti opisina. Nangan kayo ka din? Ni Nana Sela ngay? Nangan kamin ka ni Kakasela. Pinaturog ko matan, tama sa papay nga agring no bigat. Sana rumbang nga mapuy-puyatan. Uray da kayo mat, Papa. No kastoy amaladawak, maturog kayon. Saan da kon nga ururayan? Tsak mutla makaturog aging kadi kasumangpet, Sandra. Mala, ingkamanganan anak ko. Nalpasan, Papa. Nag-dinner kami sakbayan nagawidak. Kadwak dagiti office mates ko. Ay, kastalata ka din ti aramid mo, iha. Balay kan opisina latan ti amom aturungan. Agaliwak say kamot sagpaminsan, Papa, kanayon tayo mo't nagpasyar saan aya? Okay kanya kung dayta. Awan ka di pa'y nobyo, iha. Aging kagaminita kat awan pa'y tinyam amom kanyak. Mabakitan ka na balasang. Apay aya masikuran kayo, Papa. Ada kayo mat. Agsapulak pa'y kadi iti sa bali akad kadwak. Kat sa bali lang na itada katakunay na mo iti biyaga. Ulitak nga ibaga. Lakaya kon. Katamo ka sumagmamanulang nga natawan, ti ibayag ko ito'y abiyag. Ti kayat ko kuma. Sakbay nga ipulang ko ti bulod ko abiyag kat makita nga damat ten bukod mo a pamilya. Saan aday ti priority, Papa? Basta adda kayo, kontento akon iti biyag ko. Seryoso ti pagsarsaritaan nyo nga aga maidirabi, Sandra. Ni, kunak no nakaturog kayon, idi sumangpetak, Nana. Ay, saad. Uray adaak iti silid ko, bambantayak lata ni Papam. Idi sumiri pakiti salas, adakamot gaya maun. Ay na, kasi ti sigod Nana. Damdamagan ni Papa no adakanon kayan ayat ko. Amangan ka no mabakita na kabalasang. Pudno mo ti kunan ni Papam nga men, Sandra. Amom, tunggal awan ka. Dayta ka na yun ti bagbaga na kanyak ni Papam. Kaano kano amaki asawa ka. Kaasi ka kano mapanawan na ka nga agmay-maysa. Apay nga minaya dayta ti pampanunutan na. Amo yung mata na patagunay kanyak ni Papa. Isojak kayat nga ada kaagaw na iti atensyon ko. Dayawon ka nga rod iti kasta kababalin mo balasang ko. Talaga apat-pat gamunay dagiti dadakkel mo. Wan, Nana,
Awanan day di mama. Diyak amo noon niya ti mapasamak kanyak. No adda mapasamak ka ni papa. Iso nga aramidak ti amin. Aging gaas si bibiyag pay ni papa. Kakasela, mangisagana ka man iti na ima sa pangaldawan. Apay sir, ada ka di sumangpot asa nga iliyaw. At inawagak ti abukado, dati paaramit ko kenkwana. Nay, kasla importante unay day taa. Talaga nga importante kakang. Iparamit ko nga minan ti maudi at testamento. Masapol ang mabingayan dagiti sanikwak kada Sandra kan ni Manong na Aram. Nay, ay nasaya at nukasta. Patas ti bingay dang agkabsat. Malaksid lang iti daytoy abalay. Anya ti kayat yung asawan, sir? Kaka, anya ti makunam no, ipatawid ko daytoy abalay ka ni Sandra. Ha? Ay, saan nga tanga agriri ni Manong na iti day tanga aramidan niyaw? Amangan no ibaga na nga adda paboran niyaw. Masapul ang maawatan na dayta, kaka. Ni Sandra tinakakaasi anang tartaripato kada kami iti day di mamada. Isumet lang timang patpatarimaan iti day to abalay no adda tinas ka na maisimpa ket bukod na kwarta ti gastusen na. Isu ti makakaammo kadag iti pagkasapulan tayo dito'y balay. Isu arumbang lang nga isu timang tawid iti daytoy abalay. Ay, sa bagay mo't kit di sir. Nakakaasi ni Sandra, kaka. Awan ti pamilya na. Saan akas ka ni Manong na Aram nga at tanto madadaan namang taripato kenkwana inton sumalugan ti pigsana. Sapay ko ba nga road tamaawatan ni Manong na dayta? Tapno awan to ti rumso ariri iti nagbaetanda nga agkabsat. Pagta nakapasyar ka, Ram, iho. Amo ka kanayon ang makumikum ka iti trabaho. Wan nga rin, Papa. Pasensya kayo no, saan na ka makawawid na kanayon? Awan anyaman na, iho. Sana bale, taadamot di adim ang mga asikaso kanyak. At dapay ni Kakasela. Ay, wan, kalaat man da ito'y nga isasangkot mo. Umay ko amin ipadamag, makapana ko na di Canada, Papa. Umadanin ti flight ko. Kasta ka di, iho. Sa bagay na bayag nga inuray mo da itagundaway. Iso na lang ta. Sigurado ang maikaw akto na nakarkaro. Tamo ka saan nakaskarina ang makaawid kanto dito'y Pilipinas. Sana bali, Papa. Kanayon nakto nga umawag kada kayo. Pasensya kayo na, no ni Sandra manon nga ading ko timabati kada kayo, Papa. Ay, masyanak nga ruda ni Jay Adim. Tasaklatan tinakaiturungan ti imatang na. Nalipatan nanti may papan iti bukod na pagragsakan. Choice na dayta, Papa. Ngam kas idi ko na yo. Oray siyak. Masyanak mo't ka ni Sandra. Kasanong tungatan Jay Adim inton na awanak ton. Papa, saan niyo panunutan dayta? At idug pa iti biyagyo. Sapay la kong mga rutakas na nga agpay soram.
Aganad ka iti papanamiho ha. Namnamaek nga ada sumaya at ti masakbayan ti pamilyam, iti ipapanmon, iti balasiw taaw. Natuloy ti ipapani Manong Ram iti balasiw taaw manang Emmy. Iso akas iti sigud, syaklatan tinabati amang tartaripato iti amak. Nakita no kasano ang naapektaran ni Papa ti adayo ni Manong kada kami. Kas iti napasamak idi pimusay day di Mama. Inaramid ko nga rod ti amin akabaalak anangandingay kan ni Papa. Tunggal awan trabaho, siguraduak ang maipasyar ko akanayon. Tila ang makapaladingit manang, saan anatongpal ni Manong Ram ti Karina iti amami, akanayon nga umawag, apaman ang makagteng iti balasiw taaw, tanalabit ang makumikom unay iti trabaho na. Kanayon adamagan kanyak ti amak, no apay asaan nga umawawag ti kabsat ko. Katap no saan nga agladingit ti amami, kanayon nga iras-rasunak ni Manong ko. Madlaw ko asaan akong binsido ti amak iti sungbat ko, tunggal pagdamagan nak. Iso siguro nga ad-adan ang nagladingit, agapwanan met tinakarkaron a depression na. Nana Sela, ayan ni Papa. Anya tinapasamak. Apay nga intarayo diti ospital. Kalaat anatalibo daw ni Papa mita ipakpakanak. Iso nga intaray mi diti ospital. Sa dino ti ayan na Nana, indiritso da iti ICU. Delikado ka na o ti kasasaad na. Diyos ko, saan mo kumabaybayan ni Papa? Isalakan mo kumaiti paggat ti amak. Urayan ta, no anya ti ibaga ti Doktor Sandra. Di ka agdanag, tamadaman amatamtaming ni Papam. Nana Sela, kasanuno, hindi ka agpanunot iti kasta Sandra. Ada ka asi ti Diyos, amo ka din na baybayan ni Papam. Diyak maaklon, no dada ka sa mapasama ka ni Papa, Nana. Tinasayaat, ipakaamom ka ni Manong mo ti kaadda ni Papayo diti ospital. Masapul ang maamuan na ti mapaspasamak ka ni Papaam. Anya tayo dyan, Nana Sela? Anya ti mapaspasamak? Ay, Diyos ko. Dagiti mo't doktor ka nurse iti ICU, dagiti agkakaribuso. Anya? Nana, oh my God, mapantay tayo ni Papa. Amang ano anyan ti mapaspasamak kan ko, Ana. Nana, awanan. Pinanawan na tayo ni Papa. Ay, Diyos ko. Iyak maaklan na ito'y Nana. Pati karam ti pakinakam mo balasang ko. Naginanan ni Papam. Iyak ninamnama di kastoy mapasamag Nana. Nagragsak ni Papa pinanaho kita'y bigat. Kunak no na iliw-liwag ng tiiliw na kanimanong. Gayam, kastoy di mapasamag.
Awaga mo ni manong mo. Siya kung ti makaammo ka nagiti masaapol nga asikasuan diti ospital. Sana na. May anak ka mga sikaso iti maudi agundaway ka ni Papa. Ngam di ka agtanag. Awaga ka dagos ni manong. Amo ka maklaat mo titi napasawag ka ni Papa. Sandra. Ngam nasagsakit kanyak nana. Tasyak ti kanayon nga day ti sibay ni Papa. Diyak pa'y napna ka nang ipaikan ko anak kadagiti kayat ko nga itad. Kanipay. Ngam diyakan maramid. Tabi nanawan na tayo baten. Nagsakit, Nana. Diyak mo nga dagaya maimbati ni Papa last will na, Sandra. Uray siyak manong. Awan mo tinadakdakamat na may papan iti dayta. Isang orad anak latak mat. Ididimtang dito yung attorney. Si kagayam tinang ipatawidan ni Papa iti family house tayo. Awan amok iti dayta manong. Impagarop ko akas kadag iti daduma asa ni Kuana. Nabingay iti husto. Sa bagay, amok lata na kasta ti mapasamak, Sandra. Agsipod ta sika ti paborito ni Papa nga anak. Sana po no dayta manong. Patas ti panang ipatagkadata ni Papa. Kasta mo ti amok. Ngam sa bali ti parangarang ti impatawid kadata ni Papa. Kaslawan karba nga ako ni ti daytoy abalay. Manong. Family house tayo daytoy sana ya. Iso aduata ko mga agtagikwa iti daytoy. Uray kas jay taday ti last will ni Papa. Awan ti mabaliwan manong. Balay tayo latta daytoy. Ngam pinutadan ni Papa ti karbangak iti daytoy abalay. Kasta ti nakalanad iti mauda at testamento na. Saan ko maday ti pangrugyam agumura kanyak manong? Ulitek. Awan amok iti daytoy. Di mo ko mapanunutan agaputa siyak ti aday iti puder ni Papa. Kat siyak tinangkid daw iti dayta. Adaditan, awanan ti maramidak. Nalpasan ti maudi abilin day di Papa. Nagsublin ni manong mo ijay Canada, Sandra. Wanana, katamo ka na sakit tinakam na. Gapo iti parang ipatawid ni Papa kanyak iti dayto abalay. Desisyon ni Papam dayta. Katawa ti karbangan ti asino man amang supyat.
Saan nga ta nga unfair ka ni manong ti desisyon day di papa, Nana Sela? No, para kanyak balasang ko. Rumbang laang tinagbalin a desisyon ni papam. Sika tinakakada ng tartaripato kadakwada ka ni mamam. Kan maysa, saan mo mo't adinawat na itakan ni papam? Si pupuso mo nga impaay na kan kadayta. Ngamgimuran kanyak ni manong, Nana. Amo ka maawatan ng tumotlaang ti amin. Naklaat laang siguro, gaputa di na ninamnama ti kasjay a desisyon na di amayo. Gamdi kagda nagsandra, nasingpot ni manong mo, katamo ka maurnos tumotlaang ti amin. Sapay ko matakas tang agpaiso ti mapasamak, Nana. Diyak kaya't aga po iti impatawid kanyak ni papa, kat guraan naktikabsat ko. Patpat gakunay ni manong, kat isulaangan tinabat-bati kanyak. Ikararag ko iti Diyos, tasapay ko matamaawatan mo't laang ni manong ti amin, kat mapunas ti gura na kanyak. Kat dumtang to ti aldaw nga agkapya, kan agkinaawatan kamin tumot laang nga agkabsat.